M'a ripara cu un colega parlamentario a menciona cu lo m'a solicita y cu mi tin afspraak haci cu e minister Wyatt-Ras. Tur esey ta mentira. Mi no a solicita y mi no tin un afspraak haci cu yun hende, cu yun minister, ni e minister, minister Wyatt-Ras. Mi ta kere esaki ta politica barata cu mi ta kere cu ami como un politico serio no ta bay deropende con aki, pero ya cu bo a puntra mi, mi ta contesta bo cu e con ke ta hopi muchachada den politica. Mi ta kere nos ta riba un otro nivel awor aki. Ban celebra JCI. Mi no ta wak e parlamentarionan cu a bisa cu mi ta directeur. Mi no ta wak niun di parlamentarionan kinan si awe. Niun di nan. Esaki bo tin cu celebra, parlamentario. Bin kinan, bin celebra huntamente cu e empleadonan aki. Esey bo tin cu haci. No pa, no, no, no trece calumnia, pone hendenan yama mi, bisa mi ta kico. No. Den caso aki, presenta, felicita hendenan. Esey bo tin cu haci, parlamentario. Y mi ta kere esey ta algo cu, cu mi ta kere cu ta e modus operandus di e partido concerni. Y ami ta un persona, un politico serio y mi, loke mi bin, mi ta bisa ta pa soluciona problema. Mi ta papia di problema, mi ta bin cu soluciona problema. Ora mi, ora mi ta den entrevista ta di solucion. Y aki ta algo atrobe bunita pa Aruba henter y sigur pa San Nicolas. Y e parti di directeurschap, mi sa cu tin varios persona a solicita. Mi tin varios persona cu mi conoce personalmente cu a solicita. Y mi ta kere pronto Aruba lo conoce un director nobo pa IMSAM. Y esun cu bira mi ta felicite paso esaki ta un joya di hospital y mi ta kere cu e mester bira un persona cu mi ta kere a people person cu cu maneho, cu experiencia. Esey mi ta kere ta bon pa e pueblo di Aruba y San Nicolas sigur. Nos ta bezig cu e e proceso akinan. Nos ta laga esaki sucede door di un compania pa haci esaki na un forma mas independiente y profesional y ta bezig cu gathering e informacion pa loke ta esaki y ya, e tin cu cana su proceso. Ami no ta na altura di esnan cu ta solicita. Tin persona a manda carta na mi bureau, anto mi a manda nan bek pa IMSAM pasobra ta na IMSAM nan mester manda nan carta. Mi no ta al tanto di esey, mi a tende esey den prensa, pero e tur hende lo haya un fair chance pa asina wòrdu skuchá. I lokual mi haya lamentabel ta ku ta bisa ku ami lo a rechasá señor Goeloe. Goeloe ta un partner di mi den koalishon ku mi ta apresiá masha hopi mes i nos ta traha hopi bon huntu komo partner den koalishon den sentido den parlamento tambe. Na momento ku nos tin ku trata sierto issuenan, sierto ora nos tin ku trata leynan tambe den parlamento i mi ta kere ku nos ta mantené esei tambe asina. Sí, mi ta kere esei ta importante pa sigui e proseso, pero nos a hasi un bishita tambe ku trabou i nos por a mira ku pa lokual ta trata awor akinan e direkshon di IMSAM sigur ta den bon man. Nos tabata tin bastante kombersashonnan ku nan tambe, mirando tambe ku Minister di Finansas a anunsiá tambe ku lo tin tambe kambionan pa ku e LNT. Lo ta interesante pa wak tambe pa nos por mehorá e proseso aki, gaandeweg pa asina haya riba misa un direktor pa mas largo. Pero pa awor akinan nos por bisa ku e ta wòrdu sumamente bon manehá. Y un team sumamente dinámico y sigur awor aki nan tambe cu e JCI Accreditation Golden Seal, mi ta kere e ta un bunita tambe logro pa IMSA.